Nidanise iingubo zenu, niguqukele kuYehova uThixo wenu, ngokuba enofefe nenceba yena, iqumba kade, inobubele obukhulu, enosizi ngobubi. Kuyo iNkosi uThixo wethu kukho izibele nezixolelo, nakuba sivukele ngakuyo, singaphulaphulanga nelizwi likaYehova loThixo wethu lokuba sihambe ngemithetho yakhe ayibekileyo phambi kwethu. Yohlwaye Yehova, kodwa ngokufanelekileyo, kungabi ngengqondo yakho, eze undenze into enjalo. Gudukani, ngokuba ubukumkani bezulu sebukufuphi. Ndiyakusuka ndiye kubawo, ndithi kuye, Bawo, ndonile ngakulo izulu nasebusweni bakho. Andisafanele kubizwa ngokuba ngunyana wakho. Uze ungangeni ekugwebeni kwesicaka sam, ngokuba kungalungile ebusweni bakho namnye ohleliyo. Xeshikweni sitshoyo ukuthi asinabo umbono, siyazikhohlisa, ithi yona inyaniso ingabikho kuthi. Xeshikweni sizivumayo izono zethu, inyanisekile yena, ulungile kanjalo, ukuze asixolele izono zethu, asihlambulule kuko konke okungalungileyo. Bathandwa, isibhalo esingcwele siyasiyala kwiindawo ngeendawo ukuba masivume sixele izono zethu ezininzi nokukhohlakala kwethu, nokuba ngesinganani sisizifihle ebusweni boThixo namandla onke koBawo wethu wasezulwini, ngoko sibe nako ukuzixela ngentliziyo elulamileyo nethobekileyo nelilayo nevayo, ukuze sizuze ukuxolelwa kwazo ngabo ububele babo nehlathi lakhe lingenambali. Ngako oko ndiyanixelela, ndinyala nonke nikhoyo apha, ukuba manindipheleke ngentliziyo engcwengileyo nelizwi elilulamileyo, siye esihlwaleni sofefe lwasezulwini nisithi emva kwakhe. Phepha 13, elishumini yecawa, imvumo yezono. Bawo unamandla onke. Siphosisile. Siphosisile.